Nagaland State Rural Livelihood Mission pra Kiphire Government Middle School Campus PHED te millet mela rakhise. Special guest DC John Tsulise Sangtam pra itu homoi koise, UN pra itu sal ke Year of Millet matise aro itu te manu laga gao karne bishi bhal thaka nimite priority dise koise. Ajikali millet palia toh bishi komti hoise koi kena DC pra koise itu upor farmers khan ke jankari dibole lagi ase. Tai pra aro koise purana time te millet ke dhun manu laga khana ase koi. Tai janaise millet palia toh bishi asan ase, manu khan bijon dhalia piche te 3 moina rukhi kena harvest kuri loa hi ase. Millet toh mati bishi bhal nohoile bi ulai jai koise. Millet kha pra pet te bi bishi deri thakibole pare koise. Source of food, rice, for our villagers in this one, the district. And so I grew up eating that. Aro, we used to complain to our parents many of the times. Kile mane millet tu tan ase, very rough. To ami khan bishi bhag etu khabole ichha na thake. Notun time te, when it is freshly harvested, it has got a very special taste which attracts us to eat. Khabole bishi mon na, when it is very fresh. Kintu purana hoi jaile to taste tu bishi tasteless hoi jai. But still then, this, etu nutrients tu naharai thake. Aro poila tu etu millet tu dhun manu khan laga etu bhat ase koi. Usually only the rich people had the stock of this millet. To dhun manu laga bhat ase koi. And this millet will last for years. I still have some millet which I harvested 15 years ago. Still there in my, this one, granary. But it has not spoiled. Biya na kure. Thake. Taste tu olop alag hobo, but it remains. Bhuk na jabo, na? Bishi bhal thakibo. Aro etu upor te etu ami khan millet laga bhat khaile bhuk joldi nalage koi. It is tight, na? So maybe it takes time to digest also, I don't know. Kintu poila ami khan babar time te millet laga bhat tu hi etu dhun manu laga bhat ase, aro pet bhora laga bhat ase.